الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал ва гьединанго хириял диналъул яцал, нижее жакъа баян кьезе букӀаралдасан ккола, нилъерго диналъул вац Нур МухӀаммадил видео нижеда бихьараб заманалъ. Нилъеда лъазе ккола бокьараб жоялъе, авал нилъеца битӀизабичӀони, ахирги битӀун бачӀуларелъ. Гьелъ хъвалелдасан ккола гурдел тӀасияб маргъал битӀун бачӀизе бокьанани, тӀоцебесеб гъоркьан ралел маргъалалги ритӀун разе кколин абун. Гьес гьениб абулеб, гьеб тӀехь бихъиялъе сабаблъун кканила, нижер вацас абурал рагӀабин абун видеоялда тӀоцебесеб эргаялда гьесде гьеб бихьунцин гьечӀо. Щайин абунани, гьеб видео букӀичӀо, голосовой букӀана. Гьелъ кьолеб буго баян, гьесде гьеб рагӀунго гьечӀин абун. КӀиабилебги, нилъеда лъазе ккола Къуръаналъул аят: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله, нужила хъанчазда хьамугейила. Нуж гъол хъанчазда хьамунани, فيسبوا الله عدوا بغير علم, гъол Аллагьасдаги хьамизе ругин абун. Аллагьасдехунги гъоз ганчӀал рехизе ругин абун. Гъол жагьилал рукӀиналъ. Гъов вацас гъоб абуна, гъосда жиндир рухӀияв эменги ва жиндир вацги какулев чи вихьараб заманиялъ, хӀакъикъаталда жинда малъун-малъун нахъасан. Гьеб мехалъ ццин бахъухъе абуна гъос гъоб. Гьеб нижеда рагӀарабго, кӀудев вугониги ниж гьесда гаргадизеги гаргадана ва гьесдасан гьеб голосовой абураб киниги тӀаса лъугьун голосовой бахъун бачӀизеги абун, щай мекъияб жо мекъияб букӀула киб бугониги. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб буго: ولا يجرمنكم شنآن قوم ألا تعدلوا. Нужила, нужер цо гӀадамаздехун бугеб ракквешлъиялъ нуж рачугейила, нужеца ращалъи гьабунгутӀиялде, ритӀухълъи гьабунгутӀиялде, فاعدلوا, нужеца ращалъи гьабе. Кидаго цере рукӀарал устарзабаз, хасго СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, абулан, нужеца ритӀухълъи бихьизабе, нужеца ращалъи бихьизабе. Нижеца гьев гьеб бахъизеги тӀамуна тӀаса лъугьун голосовой, нижецаги бахъана гьеб, халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун букӀараб киниги, нижехъго цӀалулев мутагӀалимасухъеги битӀараб гьеб Махачкалалда вугев тӀибитӀизабизе. ТӀибитӀизабизе. Ва гьеб нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, гьес жиндихъа ккараб хатӀаалъе, жакъа гьалцуяз гӀадин гӀузраби рачичӀого хатӀа кканин абихъ, гьебги бихьинчилъи буго. Кинавниги бани Адам хатӀалъулев вуго, амма хатӀалъараб мехалъ тавбу гьабизеги лъалев, мукӀурлъизеги лъалев гьев ккола бихьинчи. Гьеб буго цоха. Щайгурелъидал, гӀайиб бугониги, причина ккола гъо кӀалъаялъе нилъеца гъо маргъал мекъсабай, шаргӀалъ гъо биччаларо, гъодинан чи гаргадизе тӀамизе, дуниялалъул рукъов вугевщинав гӀалимчиясда цӀеханиги, бокьарасда гьеб лъала. ДагӀбаги, гӀелмияб бичӀчӀиги лъайги Аллагьасукьа хӀинкъиги бугев чиясда. КӀиабилеб нижеца устарзабазде жо абунин абун. МагӀарулаз абула гьеб бугила ясал божулареб хабарин абун. Бокьарасда лъала нижеца устарзабазе жо абулареблъи. абунин кканиги, гьеб ккула гьесул жиндирго бичӀчӀунгутӀи, гӀелму лъангутӀи. Неца жо абулеб букӀараб анани анкьго соналъ Сириялда абилан. Сверун ккун вугеб заманиялъ дун цугидас. Гьединанго жо абулеб букӀараб анани чӀвадулеб хъулеб заманиялъ цугидаб мекъияб идеологияби ругеб махалъ дозде рекъезабун абилан. Яги абулеб букӀарани магӀарухъ вугеб заманиялъ гьеб махалъ абилан. Жакъаги абулар. Жодода мекъса бичӀчӀи гьеб гъозул гӀайиб буго, гъоз гӀелму лъай тӀалаб гьабунгутӀи дир гӀайиб гуро бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Лъабабилевги, дир диналъул вац Нур МухӀаммад, лъабго моцӀа цевеги дун нужехъ вукӀана, булъухъе щун нужер эбел-инсухъе щвечӀо-вуги улароан. Сириялда мун цӀалулеб заманиялъ къуддиса сирругьу Бадруддин апандияс дуе дарс цӀалейин абун дуе дарс цӀаларавги дун вукӀана. Дур дун учительги ккулев вукӀараб заманиялъ, гьеб тӀехь бихъизе хехлъичӀого мун дихъе чай гьекъезе вачӀизе бегьулев вукӀичӀищха? Гьеб буго дида бичӀчӀулареб жо. Амма дица дуда гӀайиб гьабулар, нижеда мун лъикӀ лъала. Мун ккула гула, амма жаниб лъурал чи цугидалха. Жаниб лъурал чи цугидалха. Мунагьал чурав СагӀид МухӀаммадиде кӀал гьикъизе цо гӀолохъанав вас вачӀидал Сириялда цӀалулев абун вукӀарав, дов индал дос абун буго аскӀор рукӀаразда гъов гула вугин, амма жанив лъурав чи батӀаяв вугин абунха. Гьел дуда сверухъ гьенир ругел цо-цо цӀакъал тӀукӀал абун рихьизаризе къварагӀарал гӀадамаз неца тула мун гьеб ишалде тӀамунин абунха. Амма дов дир вацасе гӀузру бугониги, дуе гӀузру букӀуларо. Дов лъабкъоялъе вахарав херав чи. Довго гӀелму цӀаличӀев чи. Мун гӀелму цӀаларавинги вугев, Булъихъ районе имамлъи гьабуравинги вугев цо заманаялъ мун дир вацасда релълъун вукӀизе бегьилищ, дир диналъул вацха? БитӀараб бицани, дир дудехун щибго ракӀкӀел квешлъи гьечӀо. Щайин абунани, дихъа ккарал мунагьалги гӀемерал руго. Дун дуда тӀасаги лъугьарав вуго, Аллагь киназдаго асаги лъугьаги, нижедаги асаги лъугьаги. Амма нилъеда лъазе ккола, гьаб куцалъ нилъ ине ругонани, къуйдаса къуйде устарзабазе ганчӀал ячӀулев гурев чи вукӀинаро. Неца живгояв Дагъистаналъул муфтиясда абураб гьечӀищ? АхӀмад-хӀажияв Хасавюрталда цо русу бугин, цо русу бугин. Доб русулъа цо гӀолохъанав вас армиялде индал, дос танк бегизабун бугин. Цинги дол гӀурус офицерзабаз матгу-мат рикӀкӀун бугин досда тӀаде. Рокъове щведал эбелалъ абун бугин, дуда рагъанищ дир вас дал абун? Рагъанищ дир вас дал абун? Дос абун бугин, эбелин, жинда абулеб жо букӀичӀин, дуде букӀани балебщинаб жо. Гьединал ахӀмакъал жал гьарунани, Къуръанги хӀадисги тӀад хъвараб листа рихъун чӀарбадаги ранани, нужее букӀараб цинги устарзабазул хӀакъалъулъ сверухъ ругел гӀадамаз берцинал манакъибал хъвазейищ? Берцинал гъозул хӀакъалъулъ къисаби рицизейищ? Нижер гьари буго кинабниги духовный управлениялъул хӀалтӀухъабазехун нуж цо дагь гӀодор руссайин. Гьеб абуна РахатӀа машгид рагьулеб къуялъ, тӀубараб къуялъ гӀодукӀизеги гӀодукӀун Муниса Бадрудиница щибго гъосие рагӀиги кьечӀого, ахиралда дугӀа гьабизе тӀамурав бергьарав балъхъадерил гӀалимчи абун вугев чи, цересел гӀалимзабазул. Хадуб цинги сценала тӀаде сурат бахъизе рахараб заманиялъ микрофонги босун гъос абуна цӀакъаб рагӀи. Жинца гьаб гӀун бачӀулеб молодой цӀаларазе насихӀат кьулеб бугила нузул дусан ружунгейилан. Дирги гьари буле, духовный управлениялда хӀалтӀулел гӀолохъаби нуж зудусан руржуге. Руржанани, гьаб Дагъистан буго 45 нация бугеб бакӀ. Исламалъ чи данде гьаризе ккола, амма нилъеца гьаб дагӀбадиялъулги, къацандиялъулги, фитнаялъулги бакӀалде сверизабун буго. Жакъа нилъ рихьун тӀарикъаталде щив вачӀинев, жакъа нилъ рихьун лъица, устарзаби, реццилелха, хасго тӀарикъаталъул тӀохьдулги цӀалун дов чи нилъеда гьоркьовеги вачӀун вугонани. Гьеб нижее жакъа къоялъ абизе къварагӀараб жо, дун цо гӀемер обращениеби рокьулев чиги гьечӀо, амма гьаб абизе ккун абулеб буго, щайин абунани, цо-цо гӀемер гаргадизе тананиги, цо-цо чи вукӀула чӀезе лъаларевха. Досдаги ккун дов бица-бицараб хӀехьулев вугин дов цоявин абуха. Ва дир гьариги буго дун гӀемер гаргадизавизе тӀамугейин абуха. Дир гьариги буго. Жакъа нилъее камураб жо гьечӀо муридзабазе каказе хьваде. Чан мурид какие хьвадулевха? Лъие къварагӀун руго нилъер чӀумал? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рогьалил какде вахъуларев, боголил какде вачӀуларев чиясда мунафикъинги абун букӀунха. Лъие къварагӀун буго нилъер тӀарикъат, цоцалъ жахӀдаги, хӀасадги, фитнаялда ругелха? Гьелъищ чи Аллагьасде щулевха? Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, дица абураб жоялъулъ ишкал бугев чи я дарсилъ, я бокьараб жоялъулъ дир нуцӀби рагьарал руго. Бокьараб къоялъ гьесие баян кьезеги хӀадурав вуго, амма къватӀивги чӀун марага бицараб, марага бицарас Аллагьасда цебе къиямасеб къоялъ кьела жаваб, гьеб къо буго, доб хӀакъикъаталда хӀур гӀодоб цараб къо, къиямасеб къо, мискъала зарраялъулги хӀисаб гьабизе бугеб. سوف ترى إذا انجلى الغبار أفرس تحتك أم الحمار. Гьаниб букӀизе бугеб жо гуро добги, доб къиямасеб къоялъ махӀшаралда жиб-жиб мискъала зарраялъул хӀисаб гьабулеб къоялъ. Гьеб мехалъ лъала чиясда жив сунда вугев абунха. Щиб мазгьабалда жив вугев абун, 100 батӀияв дагӀбадула гъосда сверухъ чӀараб заманалъ. Аллагьас гьеб къоялъ къачӀадизе нилъ киназего тавфикъ кьеги. Гьеб къоялъул миллат бугев чи жакъа нилъ гьадинан рукӀизеги рукӀулар. ГӀадилаго, релъанхъилаго, тӀухьдул рихъун гӀодоран, 100 батӀияб жо абун, жакъа нилъ Аллагьас риччан тун ругин абун, риччачӀеб къоги букӀана. ХӀинкъараб, цинги ха, къватӀир рахъизе кӀолареб къоги букӀана, доб заманиялъги дин гьабулев чияс дин гьабуна. Доб заманиялъги устарзаби кколев чияс устарзаби ккуна, жакъа устарзабазулги тӀарикъаталъулги маладояз бицизе ккараб жо гьечӀо, щайин абунани, гьезул гьабураб имтихӀан щибго гьечӀох, щибго гьечӀох. Гьел руго гъин бихьичӀого щвараб гӀелмуялдаги ва исламалъул цӀаравда бакӀарараб нафакъаялъги цоллъун ругел гӀадамал, амма гӀемер мехалъ гьеб цоллъи даимлъуларо, шукру гьабичӀеб нигӀмат Аллагьас нахъе босулеб гӀадатги букӀун. Аллагьас кантӀизе тӀоцебе дие, хадув гӀенеккаразе, балагьаразе Аллагьас тавфикъ кьеги, дагӀба-рагӀи тун муридзаби чӀумазде русса, хӀалтӀухъаби хӀалтӀуде русса, жив-жив чи жини-жини хӀалтӀуде вуссани хабар лъугӀула. والحمد لله رب العالمين.